Meic guayna ta thuanc riu e. Ringhpouc ta thuanc o, kalam thu kamei hei gay e. Karamzian hei tingsaeng zaeng e twna Kalwmlu 106 tuang 1 khou hy e. Tak makmei khatni tingsaeng zaeng nzianmei khat nai e. Mi kiu thu Ravguangc ramzian hei e. Ringhpouc ta thuanc o, kalam thu kamei hei gay e. Karamzian hei tingsaeng zaeng e twna Kalwmlu 106 tuang 1 rui ndauhlou e. Suai makmei khatni tingsaeng ringhpouc tuang nzianmei lwnlung hei Ravguangc lat kapwm khou nrianloumei how e. Karamzian tuang daic liangmei saki kiu thu kanampouc theiloumei hei e. Thow puni kakhou lwmmei kathuic rui ringcsuangmei laatow e. Ramh khatna rui sini karamzian khou rui aniu ta swn tam dat lak khe. Lwmloumei guay le aniu hei karamzian rui tingsaeng khang nsuilou the. Mi latchiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuanclou diu o. Thuanc ku the.